Batuk berbulan-bulan tidak sembuh. Halo, ketemu lagi dengan saya Dr. Rudi Hartono. Ini ada pertanyaan dari Ibu Gwen. Anaknya perempuan jalan 6 tahun, jadi nggak jelas ini 5 tahun 2 bulan, 5 tahun 6 bulan, atau berapa. Anggap aja ini 5,5 tahun, beratnya 16 kilo. Nah, ini udah batuk berbulan-bulan, udah berobat nih. Udah dites mantuk negatif, di ronsen, TB paru. Nah, dokter yang satu bilang TBC, yang satu bukan TBC. Nah, jadi bingung nih. Jadi solusinya bagaimana? Nah, jadi antara makan mau dan berat badan cukup itu dua hal yang berbeda ya. Nah, ini katanya jalan 6 tahun, jadi 5 tahun lebih, anggap aja 5,5 tahun. Nah, idealnya itu sekitar 19 kilo. Nah, ini baru 16 kilo. Jadi masih ada kekurangan ya, meskipun normal tapi ini kecil. Nah, jadi baiknya dilihat di grafiknya apakah pertumbuhannya makin membaik atau enggak, atau dia stagnan. Nah, jadi antara mau makan dan berat yang cukup itu dua hal yang berbeda. Nah, ini udah dimantuk. Nah, untuk tes mantuk itu agak susah ya mau nyuntiknya. Waktu di tes mantuk, apakah bentol enggak? Kalau enggak bentol, maka akurasinya jelek. Kemungkinan besar negatifnya juga lebih besar. Nah, di ronsen paru, nah idealnya itu dua posisi, dari depan dan dari samping. Nah, sayang ini tidak disebutkan ya. Nah, kalau dari samping kita bisa melihat pembesaran kelenjarnya. Tapi kadang kalau TBC-nya udah lebih berat di foto, nah itu bisa ketahuan juga. Nah, ini kan nggak panas. Nah, lalu solusinya gimana? Nah, ini kan batuk yang berbulan-bulan. Nah, pada TBC, nah itu batuknya itu makin hari makin keras. Apakah begitu nggak? Nah, pada alergi, batuknya mempunyai pola waktu. Misalnya, pagi lebih sering batuk, siang berkurang, malam lebih batuk. Nah, apakah anak gue ini mempunyai pola batuk atau enggak? Nah, kalau mempunyai pola batuk, dia lebih ke arah alergi. Nah, jadi ini satu-satu kita mesti telusuri. Nah, saran saya bagaimana? Nah, anggap aja ini alergi ya. Jadi kita kasih obat alergi sekitar 2-4 minggu. Misalnya desloratadin. Lalu kasih obat batuk, misalnya golongan prokaterol supaya saluran nafasnya nggak terlalu sensitif. Nah, lalu hindari pemicunya, misalnya debu, bahan berbulu. Jadi jangan main lempar bantal guling atau kasih benda-benda berbulu, seperti gorden, AC yang terlalu dingin, coklat, permen, ciki, dan sejenisnya. Nah, itu kita hindari juga asap rokok, asap kendaraan. Nah, sambil kita lihat 2-4 minggu batuknya membaik atau enggak. Kalau dia membaik, mungkin ini alergi. Tapi misalnya ada sumber penularan, ini katanya ibu gue nih pernah TBC. Kapan pernah TBC-nya? Nah, apakah dibuktikan secara TCM atau enggak waktu dibilang TBC? Nah, kalau TCM positif, maka resiko penularan juga lebih tinggi. Nah, apakah TBC-nya anak sudah lahir atau belum? Kalau kena TBC sebelum anak lahir ya maka resiko penularannya juga nggak ada begitu. Nah, jadi satu-satu mesti ditelusuri lagi. Nah, seandainya tadi sudah mengarah ke alergi ya kita fokus ke arah alergi sambil perbaikan gizi. Jadi porsi makan ditambah, terutama protein hewani agar berat badannya naik ke arah yang lebih bagus lagi. Tapi misalnya tidak membaik dan ini ada kemungkinan ke arah TBC, ya boleh dites mantuk ulang tapi nyuntik yang benar atau di IGRA aja. Nah, jadi diskusi lagi sama dokternya agar mendapat penyelesaian yang lebih bagus lagi, karena dokter yang memeriksa jelas lebih tahu. Semoga dapat menjawab ya. Jika video ini bermanfaat, silakan share ke orang lain. Salam sehat.